mama oi duit sajak baumu 9 tahun nambo tinggalkan di mana kini di ambo ko adi anak nangka ditanyo mana inyo kawin jo anak lubuk linggau mana iyo menjadi sepiroto mayor ruponyo tonyo jatuh di lubuk linggau sampai kini nyo tarui marah-marantau karantau orang ndak inyo babalik lai de ulah mencari waang mana ndak kababalik adik ke kampung entah di mano di tajelonyo entah di mano na sinor mana ona dan bilang candonyo dokter bakato kausin sopiroto dijapui abak kepadang panjang naik kau tuanyo lai naik mande naik la dokter upi nuraya naik pulo sopir nak raso kamanyo apirnya lai katingga kota Bukit Tinggi Oto menuju Padang Panjang raso indah kaelok lai balik ringan di tangguang sorang dek lamo lambek tengah jalan masuk daerah Padang Panjang kata naik hitam Oto menuju langsung ke pondok tempat tinggal satu tibonyo di pondok turun lainyo dari Oto indak kalamu antaronyo tampaklah bapak dari jauh baju buruk sirawa buruk kambui batali nambah sandang kok sirawa sainggo lutui kupiah medan olah merah pulo la bagian bakato mande kajaidin nonde nak kanduang jaidin itu nanabak lena kanduang waang mana menangi dokter nyolai baju buruk sarawa buruk kupiah medan nala merah nyokajaba dijahidin manangkui kampu kaki onde aba iko jahidin bae mana abak mabae iko jahidin wana abak jangan awak bahagia doso bak dari ketek pisah jo abak mabak bae manangi abak disinan onde jahidin wa ang lena lai duit juo badan waang mana kece abak nak kabasu waang lena kiro lai batamu juo nak bamacam kampuang nambak tampuan nak bamacam kampuang nambali de ulah mencari waang lena lai la waang nak duit juo jahit onde abak dangakan mula kok salah tindakan awak bari maaf ambo dia bae jangan ambo bahagia doso yo bae dibawa bapak mulanan sari tuyo ke kota Bukit Tinggi naik ke Oto dan nyolai ndak dirantang panjang bana naik bapak naik laman desa Ratu Upi Sinurhaya
Hai doktor lah naik lekate oto sopir manyopir nyolai babelok ka Bukit Tinggi di jalan nindak ka dietong bacancang tangga tigo centang di tingkek tangga tigo tingkek lau dirantang namu panjang dia di puntale naknyo pendek tibo di kota Bukit Tinggi. Satu tibo di Bukit Tinggi yo di rumah dokter si Jaidin lah sanang di dalam hati tumpak di dokter si Jaidin nindak ke kita rantang panjang ka dicari adik oh masuk itu oh mande jo bapak tinggal di rumah bo mencari adik kang andung oh barangke dokter jo bininyo tigo jo sopir masuk itu ka menuju kota Paleh Bang Tuan menuju kota Palembang lah naik candonyo dokter Sarato Upi Nurhaya tigo jo sopir le masuk itu wati betambah mamang ke menuju kota Palembang mbak itu bana dan molakini ganti-ganti ke mabawa otu indak direntang panjang bana kita tinggalkan oh dokter Jaidin tolie normanan di jalan sadang sansai oh dirantau orang dua baranak jalan kaki kadang makan anak kadang indaklah bagian oh kadang le makan kadang indak ba itu bana mulakini ado lapado satu hari dari pagi baru le makan anak manangi oh masuk itu indak dirantang panjang bana oh ibu mangawak bajalan sansai bu mari pulang bu ke Padang Panjang bu kok lai di Padang Panjang bu kalabi-labi oh lamang uak bu kadapek juo Salman makan ma bu tapi kini awak lah sansai bu pari lapa bu parwi wala apa yo ibu dek lamu bajalan kaki tampak sabu wala pau nasi nyobaranikan meminta nasi gak sabun kuih oh tumpak dek urang nambah lapau nyo agi nasi sabun kuih nyo agi iya masuk itu nyo kan duduk kana langang tumpak de inyo bujang si Salman satu duduk inyo di nalangan jamaah sadangkan duduk di nalangang cuitu bana molakini ndak dirantang panjang bana satu tampak nasi babungkui balun tercapai basuh tangan nasi nyo ambil oh dinakan duang oh nyo suwok nasi masuk itu tasadu-sadu oh anak makan maliek laku anak kandung nyorao anak joi mato coiko lah nasib Salman oh awak dirantau mana coiko nasib oh badan awak lena yo Salman na kok layado oh abak wang nak lain dak jadi coiko nak kok lebat tamu mamak Jaidin lain dak jadi coiko sudah makan hari lah malam bajalan kaki samkini masuk itu dua baranak nyolai tasorong ke kota Palembang
satu tibo di kota Palembang, ponyo kota Palembang, yo daerah rawa-rawa.